Hi lung a leng ngai. Pulpit cung i dir i biachim zong hi ralrin ngai a hau rua te ka ruah i ralrin ka ti tikah Pathian bia a si lomi mah diriamhnak le hmuhning sawsawh i biachim zong hi tuling ah hin i ralrin ngai awk si rua tiah ka ruat i tuchun ah ika hin a bia chimnak caan hna ka vun hmuh ve tikah ka lung ai lawm ngai ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah rai nih a phak i ihkhun cungah le sizung ah oxygen he maw nan um maw, cun sii he maw nanmah le nan innchung tangte ai thlop i a lung lungrawk in vansang an ummi hna, rai nih a phakmi hna kan unau hna zong hika hin biakchawnhnak bia kan van in kuat hna i thla kan in campiak ve tawn hna ti zong kha rai nih a ṭemṭawnmi hna kan unau hna zong biakchawnh kan in duh hna. Cun a pahnihnak ah miphun le ram caah mah le inn le lo hmanh ah ngamngia te um thiam loin ramtang ah nikhua le hi cangvat le phunphun ramtang ah khua sami kan fale zong kha ka hin kan in biakchawnh hna i thla kan in campiak hna ti zong kha kan vun chim ka duh i kan khuaruah a har ko. Tuling thawngpang Facebook tete kan zoh tikah nizan ti ni Kalaymyo thawngpang vun kan thanhmi hna cu nikhat ah minung 23 Khrihfa thlan lawng te i an vuimi hna 23 an si tiah thawng an vun thanh ahcun kan khuaruahhar ngaingai. Cu hmanh ahcun a dang thlan, RC thlan, Taluk, Kawl, Muslim thlan i an vuimi hna ruak tel loin kanmah zumtu ai timi Khrihfa thlan i an vuimi hna nikhat ah ruak 20 le ruak thum a um tiah thawng an vun thanh tikah kan khuaruahhar taktak i khi kan mang zongah kan rak manh bal lomi, a suai zong i kan rak suai thiam lomi kha atu kan pawng le kanmah lakah a hung can tikah khuaruahhar taktak boruak ah kan um. Cu lio ah cun he tiah hmunkip ka kip ah i kahnak le i dohnak le thahnak um tikah kan khuaruahhar ko. Thlacamnak in caan hmang cio ko hna usih ti hi biahmaisa vun chim ka duh i cu kan tonmi le kan ram i a cangmi thil he pehtlai in Pathian bia tuzing ah chim ka duhmi cu Jeim dal khatnak caang hnih in caang nga lakar kha a tlang ah ka tar i tuzing i Pathian bia ka chim hnga dingmi hi ka rel hnga dingmi a context Bible ca kha chim loin hi ka relmi cacang kha tlang ah i tar zau in Bible ca dangdang tete kha vun pur tumh i Pathian bia chim ka duhmi si. A biadang ka chim siah cun topical sermon ka ti lai, a tlang tar i Pathian bia chim phun khin tuchun ah Pathian bia in thazaang la ṭi dingah sawm kan duh hna. James dal khat caang hnihnak in caang nganak kha na rak rel a si siah cun James nih ca kuatmi hna hi mi zeidah an si tiah cun zumtu an si. Jerusalem i Khrihfabu a dir tlawmpal ah hremnak nih a tlak ciammam hna i cu hremnak ruangah Asia ram kip ah zumtu kha zumlotu hna sinah an i ṭhek ciammam i harnak a phunphun, retheihnak a phunphun a tuarmi hna sinah Jeim nih ca a kuatmi hna a si. Cu Jeim nih ca a kuatmi hna zumtu nih an fian lomi le biahalnak lunghrinnak an thinlung an ngeihmi cu zeiruangah dah kanmah zumtu a nungmi Pathian, zeizong vialte a tuah khotu Pathian fanu le fapa pawl hi zumlotu siasal biami hna kut tangah sal rian kan ṭuan i kan rawl a ṭam i kan ti a hal i nun rethei kan ummi hi zeiruangah dah si? Kanmah Pathian fale tu nih hin zumlotu tu hi kan hrem i kan tei hna deuh awk a si lo maw? Ziah kannih cu a nungmi Pathian a rianmi kan si. Cun zumtu Pathian minung kan si caah kan renhmi Pathian hi zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian vialte lak i Pathian a si a si siah cun a mi fa pawl hi Kawl holh ka vun hman ve siah cun a ṭhu tein a kan zohkhenh i thluachuah he lam a kan hruai awk a si lo maw? Cu thluachuah he hruai cu vun chim loin zumlotu hna sal tang i kan ummi hi zeidah a si aw, zeiruangah dah hi tluk khin harnak kan tuar, zeiruangah dah si ti kha Jeim nih ca a kuatmi hna nih hin an rak fiang lo i. Jeim nih ca kuatmi hna cu caang hnihnak na rel si ahcun ka u le ka nau hna hneksaknak harnak a phunphun nan ton tikah lunglawm tein tong ko. Zeicahtiah cun retheihnak le thabatnak nih tinhmi a ngei ve i cu ai tinhmi cu duhsah tein ṭuanter ko law a donghnak ah mitling ah nan i cang lai. Cu harnak nih ai tinhmi a fiang lomi nan um si ahcun Pathian sinah khan thla cam u law Pathian nih fimnak an pek ko hna lai tiah a ti i tuchun i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu the purpose of suffering. Zeiruangah dah zumtu nun ah si lo sile zeiruangah dah vawlei ah hin harnak hi tluk khin Pathian nih hin a tlunter hnga? Biadang ka chim si ahcun zeiruangah dah Pathian nih harnak le retheihnak le mangṭam le thisen luannak le rai le phunphun hi Bawipa nih tlunternak nawl a peknak hi zeiruangah dah si hnga? Why did God permit suffering to happen in the world? Zeiruang dah vawlei ah hin harnak a phunphun i Pathian nih khun a pio i i thahnak le mangṭam le tihal le rawlṭam le rai hi zeiruangah dah Pathian nih a tlunter hnga? Me hi rai kan thih thluahmah hin ma Pathian hi a diriamh tuk hnga? Kan rawl a ṭam thluahmah hin ma Pathian hi ai lawmh tuk hnga? Zeidah ai tinhmi an si hnga ti hi tuchun ah tawi tein nan sinah hrawmh kan duhmi hna a si. I kan ram ti ka ṭhut ṭhumun ka hei cuanh ve tikah hika thawng zong nih chim bantukin a thlacamnak ah telh bantukin cacawnnak lei zongah kan ram ah hin ai din, no education, fimnak pingyai lei a dir. Cun khuasak tintuknak lei zongah, sibuai lei zongah kan ram ah hin a dir. Cun khualtlawn lamlennak zongah a dir. Cun zeidang zeidang vialte vawlei cung i kan herhmi tuah tawnmi vialte kha an dir dih. Cu pinah zeizong dah dir tiah cun thlarau rei zongah hin atu hi kan ram a dir i voidang ahcun kum khat ah hin Laitlang chungah maw, cun Laimi hmangin maw, vawlei cungah maw, Kawlram ah maw, crusade tuahnak maw nih a um zungzal, a dong hrimhrim lo. Kanmah nih kan tuah lo zong anmah nih an tuah, anmah nih an tuah lo zong annih tal nih an tuah i kan ram chungan crusade tuahnak hi zarhkhat ah hin hmun li, hmun nga, hmun kua, hmun rai a um zungzal nain atu leng ah cun crusade a tuahmi ahohmanh hi kan um ti lo. Crusade kan tuah ngam ti lo. Crusade punghman te le thlarau tlau tlaihnak rian ai dinhnak hi a tlangpi thun kum hnih hrawng a si cang i kum hnih chungah Pathian nih thlarau tlau a tlaihmi hi a tlawm ti cang lai. Kum dang he tahchun ahcun a um lo ti tluk kha si cang. Mah ti ning in kan kal a si siah cun thlarau lei zong ah hin kan muih chin lengmang lai. Khuasak tintuknak zong ah kan tla chin lengmang lai. Hi ti ning kan kal ahcun atu rai a dih hin rai a vun zultu hnga ding cu mangṭam nih a zulh ṭhan ding khi si. Raltuknak dih hnu ah rai, rai dih hnu ah a pathumnak a ra hnga dingmi cu mangṭam a si ti cu khi vawlei tuanbia nih a kalpimi thil a si. Khumvei hi atu ning tein kan kal a si siah cun mangṭam zong nih an vun kan den ṭhan ko hnga. Mangṭam a vung tlun a si siah cun rai dang hma le rung zong nih khan an vun kan tlak ko hnga. Atu kan COVID hi a mui ai dawh ngaingai lehlam khuh tein le chunglei tein rian a ṭuan i rai vialte lakah a mui ai dawh ngaimi rai si. Hi nak hin rai chia tampi Pathian nih vawlei ah a tlunter khawh rih. Thihnak kan ton hlan ah muirawk dih cikcek in a kan tuah to a kan tuah tak dih hnu ah thihnak rai Pathian nih hmatnak a phunphun Pathian nih a chuahter khawh rih. Vawlei ah a rak tuanbia a rak cangmi thil tampi an um. Asiahcun hi vialte vawlei i muihnak lam lei kan kal cuahmah i kan rawl a ṭam i kan ti a hal i thisen a luan i khi harnak kan ton cuahmah mi ah hin Bawipa nih hin zeitindah khua ruahmi si hnga? Bawipa nih zeidah ai tinhmi a si hnga ti hi tuchun ah hin Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Jeim nih a ti bantukin Jeim nih ca kuatmi hna zumtu zong nih zeiruangah dah zumtu nih harnak kan ton i zumlotu tu hi an i nuamh i zeiruangah zumtu pawl tu kan re a thei ti a ruang an rak hngalh lo tikah thla cam u law Bawipa nih fimnak an pek hna lai. A sullam cu the purpose of suffering, nan retheihnak le nan thabatnak ah Pathian nih ai tinhmi kha nan hmuh lai i nan cungah Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hna bantukin atutan kan tonmi kan ram chung a cangmi atu hi ai thok ka lawng si hi nakin fak chin lengmang. mang in zong in kal lai so hngalh lo a si i Pathian kut a ummi kan si caah zeidah Bawipa nih ai tinhmi a si hnga? What are the purposes of suffering? Zeidah mi hi vialte kan tonmi nganfahnak ah hin Bawipa hi zeidah ai tinhmi a si hnga ti hi pakhat hnu pakhat in vun zoh dingah sawm kan duh hna i a pakhatnak i vawlei ah harnak a tlunnak le thihnak thisen a luan i rai a tlun tawnnak le mangṭam a tlun tawnnak hi Bible caan a zoh si cun a phi tampi na hmu i Genesis in na rel a si siah cun ne nih kan tonmi bantuk hi Israel nun ah siseh zum lotu nun ah voi tampi a rak tlung tuk cangmi a si. Nihin kan tonmi thil hi thil thar pakhat hmanh um lo. Vawlei cu amah tein tantea a le pengmi si. Nihin kan tonmi thil hi a ra laimi chan ah a cang ṭhan hnga dingmi an si. Nihin kan tonmi thil vialte hi a luancia chan tampi ah khan an rak cang cang i Bible ca kan zohnak hin Bawipa nih zeidah ai tinh ti hi hngalh a fawi te a pakhatnak i ai tinhmi cu vawlei i minung i kan sualnak biaceih ding ah hin nihin i rai kan tonmi le harnak kan tonmi hi to judge the sins of mankind. Bawipa nih hi minung i kan tuah lengmangmi sualnak biaceih hi a duh caah kan sual biaceihnak caah rai a tlunter i a rauhhlan zongah mangṭam a tlung rih lai i thisen tampi zong a luan lainak hi minung kan sual tuk caah a si ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Pathian minung hna a caan ahcun Pathian sining law tiah bia nan chim tawn ma cu ka hngal lo. Vawlei nan zoh tikah pawngkam nan zoh tikah zumtu kan hei sual ning, zumtu titsa kan hei ngeih lo ning, Pathian caah zumh awk kan va tlak lo ning, kan dai a va thlan ning zumtu kong ka vun chim bia si. Zumtu kan i ti nain zumtu hmanh ah hin phun hnih in kan i ṭhen i zumtu tiah kan timi hna Bible ai tlaih ve ṭung, Pathian min a ko ve ṭung nain amah Pathian taktak a ngei lomi hna khi cu vun chia ta rih law cu si loin zumtu ai ti lak ai timi lak hmanh ah hin amah Pathian a ngei bakmi, Thiang Thlarau zong a co bakmi, khamhnak zong a co bakmi zumtu kan dai a hei khan khawh ning, thlarau nih biathli a kan ruah peng ko zongah thlarau biathli ruah zei a kan hei rel lo ning, kan dai a va thlan ning, zapi hmai ah dingfel ngai kan um nain kanmah lawng i kan hei dorok ning zo ah hin o Pathian sining law keimah cu mu Pathian sining law khi bantuk pawl khi cutin ka ti hna hnga tiah voi tampi seihku nan yin tawn ve ṭheo lai tiah ka zumh. Cucu zumtu ei timi chung hmanh i thlarau a ngei bakmi mi piangthar bakmi kong ka chim bia ka si. Khrihfa ai te nain a piangthar lomi kong hmanh khi ka chim rihmi si lo. Ai cuan ṭhan u law zum lo tu chinchin cu zei cu dah chim awk a um. Nihin kan fale vialte kan mino vialte nih tihal le rawl ṭam in ṭammi hi zeitik hmanh ah Pathian bia si lo i pumsa duhnak bak kha si. Nihin vawleipi nih tihal le rawl ṭam i mangṭam a tongmi hna nih an duh cemmi rawl a si bantukin nihin vawleipi nih a hal cemmi hi pumsa duhnak bak si. Vawlei a sual ning hi Pathian khi hei si ning law kei cu hi ti bak hin ka ti hnga, hitin bia ka ceih hnga tiah kanmah misual mit i vawlei kan zoh hmanh ah hin vawlei hi biaceih awk in a hmin tuk cang hi kanmah misual mit hmuh hmanh ah a fiangmi a si i a thiangmi Pathian nih vawlei a run zoh tikah hin biaceih lo awk le rai tlunter lo awk a ṭhat bak in a ṭha lomi a si. Pathian minung hna tutan i rai vawlei cung pumpuluk huap a tlungmi le hmailei zongah a tlung laimi le a hlan zongah voi tampi a rak tlung cangmi hi Pathian a thinhun tuk lengmang caah a cangmi si. Tutan zong i Pathian a thin a hun tuk caah rai a tlungmi si ti hi hrawm kan duhmi hna si. Cucu a lawk ah ṭha bak lomi biatak a si. Hi hnu pin lei zong hin minung tampi nunnak kan nunnak a liam rih ko lai. Cun thisen zong tampi a luang ko lai. Zeicahtiah cun minung hi kan dam le kan ṭhat le Pathian nih thluachuah a kan pek han Pathian nih zeihmanh ah kan rel lo. Pathian hi kan har caan lawnglawng ah kan herh i kan dam le thluachuah kan hmuh le dam tein a kan chiah a si ahcun Pathian hi zei ah a rel bak lomi kan si. Kan hnulei ah nanmah bantuk cio hin innchungkhar khar ah Bible study kan ngei peng i cu Bible study kan ngeihnak ah ka chung le thazaang ka pekmi hna cu zawt lio lawng te hna i thla hei cam tuk i dam lo lio i thla cam tuk te hna hi Pathian na hmai kha si lo tiah ka ti. Hei dam lo lio i Bawipa ti thlacam ṭhawn tuk te hna hi a zahthlak taktak si. Thlacam hi zawt caan lawng ah rak si hrimhrim awk cu punghman ting kan nun in Pathian hi a hal bakin kan rak hal ding tu a rak si nain minung hi kan dam poah ahcun Pathian hi hnahnok thil ah khin kan chiah i Pathian hi kan rak tlaihchan lo ngaingai. Biakam Hlun chung na zoh si ahcun Pathian thinhunnak ti hi a biafang in voi thong dengmang a lang cu. Biakam Hlun na zoh si ahcun the wrath of God timi Pathian thinhunnak, Pathian thinhunnak, Pathian thinhunnak ti hi voi thong dengmang a lang. Kan Bible ca hi zeitindah a khah ti cun Pathian thinhunnak, Pathian thinhunnak timi biafang in a khat. Zeiruang dah cu tluk cun Pathian a thin a hun ti cun minung nih Pathian hi zeihmanh ah kan rel lo, kan daw taktak lo, harnak kan ton caan a kan bawmtu, kan zawt caan i damtertu ding menmen ah kan ruah caah a si ti hi tuchun ah pakhatnak a chim ka duh i Zeiruang dah Bawipa nih miphun le ram ah vawlei cungah hin rai le retheihnak le thabatnak hi a tlunter te cun to judge the sins of mankind minung sualnak biaceih ding ah hin a tlunter. Tahchunhnak tlawmpal te ka vun lak a si siah cun David nih a miphun hna kha ral a vun tei lengmang tikah a so a paw i porhlawtnak a ngei i mati ral ka tei lengmang mi hi ka inn ah ka thazaang zeidan lawh hnga aw tiah a ti. A ralkap pawl kha van rel hna, Israel le Judah pawl kha van rel hna i aw cu tluk cu thazaang ka ngei tiah a thazaang kha ai hmu, amah le mah kha ai zoh. Ral a tei piaktu Jehovah kha zoh loin ral ka tei lengmang mi hi Jehovah si loin keimah ka ralkap an si timi lungput he khan a ralkap a vun rel tikah Pathian a thin a hung tuk i thil pathum kan thimter ee ti cu thil pathum cu na ral hna hmai i zam ma na duh deuh maw, mangṭam ma na duh deuh maw tiah Pathian nih thimnak a pek i mangṭam ma na duh deuh, ral ma na duh deuh, vainam dah na duh deuh, zeidah i thim tuah tiah a ti. David siangpahrang pa nih a timi cu Bawipa nangmah kut chung tu ah tlu ko u sih tiah a ti. Nangmah kut chungah tlu ko u sih ti a ti bu khan Pathian nih a sualnak a por ai porhlawtnak ruangah bia van ceih ciammam i a miphun pawl lak chungin minung thong 70 an nunnak a liam. Chikkhat te bak ah Bawipa nih an nunnak kha minung thong 70 a lak colh hna. Biakam Hlun na zoh si ahcun pumpak an nun a si ah, uktu an si ah, khua le ram a si ah, Sodom le Gomorrah na zoh hna tikah nu le pa sualnak an tuah lawng hmanh si loin nu le nu pa le pa sualnak an tuah tikah van in mei a la thlak hna i a khangh hna. Moses dokaltu vialte zong kha minung a zaza in vawlei a kahter i a dolh hna, mei in a khangh hna. Biakam Hlun ah hin Bawipa thinhun tikah mei in a thah hna chel, lei a kahter i lei nih a dolh hna chel, rai a tlunter chel lengmang a si. Cu vialte minung nunnak i harnak le nganfahnak a rak tlunter tawn cu zeicah dah si tiah cun an sual tuk caah a si. An sualnak tete kha pumpak in bia ceih tawn, innchungkhar khan bia ceih tawn, khua le ram in bia ceih tawn, vawleicung pumpaluk huap belte hin Bawipa nih bia a ceih rih lo tu hi a si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duh i nihin ah harnak kan tonmi le pul le rai le a ra laimi caan i kan va ton te rih laimi le a luan cia caan i a cangmi thisen luannak zeizong vialte hi kan sual ruang i Bawipa thinhunnak ai langhnak a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Nai hrawng thlathum chungah hin Pathian rianṭuanmi nunnak a liammi hi 30 dengmang an si cang rua ti ka ruah. I ti ka vun tuk tonh chun tikah ka lelei na va si zongah khi lam hla deuh i thawngpang ka theihmi kha ka fonh chun tikah hin evangelist in pastor in cun pension a la ciami an si zongah thawngṭha chim cuahmah mi an si zongah nunnak a liammi hi 20 le 30 lakar kan si. Thla thum chung bak ah hin 20 le 30 lakar Pathian rianṭuantu zong kan nunnak a liam. Poi ngaingai. I cutluk cun Pathian thinhunnak hi kan miphun le kan ram ah a hung tlun hi zeicah a si tiah cun zumh awk tlak loin Pathian hmaika kan um caah le Pathian hi fakpin a tlaihchan lomi vawlei minung kan si caah vawleipi nih hi tluk hin lungretheihnak a tuarnak hi a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah cu harnak Bawipa nih mangṭam tihal thisen luannak a phunphun a tluntermi hi na sual tuk ti bia vun ceih ding menmen lawng si loin a pahnihnak cu to change the hearts of the sinner. Misual mi hna hi an thinlung i thleng hna selaw keimah lei ah rak kir hna selaw an rawl a ṭam tuk te lai hin ka au hna seh, an zawt cuahmah, an thih lio cuahmah te lai hin ka au hna seh, an lung a hakmi hi nem deuh hram seh tinak caah a kan sian lo buin vawlei ah hin harnak a tlunter tawn ti hi a pahnihnak ah a pahnihnak i suffering nganfahnak i ai tinhmi cu to change the hearts of the sinner. Misual mi hna, khamhnak a co rih lomi hna nih Bawipa kha an kawh thiam ve nakhnga, Bawipa kha a hlam awk an hngal ve nakhnga ding caah harnak hi Bawipa nih a tluntermi a si ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathian minung hna rai hi tluk i a tlun ciammah lio ah hin na thinlung tal ah Bawipa nih rian a ṭuan ve lo maw? Thaizing zong ah na nunnak a liam kho, nihin zong ah na nunnak a liam kho, tar lawng an thi lo pei tiah tlangval ṭhaṭha, mino ṭhaṭha an nunnak a liam lio ah hin Jesuh Khrih he nan i tong cang maw? Na sualnak khan hnulei ah mertak law, Bawipa ka khamh law ka nunnak ah hmunhma la ve tiah thla na cam a si siah cun hi rai lakah Jesuh na co i Jesuh na ngeih siah cun tuan kan thih zongah amah sinah kan i din lai i tlai deuh kan nun zong a si sile amah ca rian kan ṭuan lai i sullam a ngei veve ko. Kan thih zongah sullam a ngei i kan nun zongah sullam a ngei. Ka bia pakhat ka ṭialmi cu hi ka bia ṭial ka huam ngai i mirang in ka bia ka ṭial tawn i cu ka bia ka ṭialmi tampi lak i pakhat cu zei a si tiah cun "How long I live, I don't care." Kum zeizat vawlei cung ka nun hi zeihmanh kei u ka seimi si lo, ka care mi cu "How do I live on this earth?" Vawlei cungah zeitin dah ka nun, zei rian dah ka ṭuan timi hi a biapi mi si. Kum 80, kum 90 nun i zeihmanh tuah lonak cha cun tawite kan nun zongah kan nun chung Bawipa rian kan ṭuan kha sullam a ngeimi a si. Pathian minung hna, chan sau le chan tawinak nakin a biapi mi cu ka nun chungah zei rian dah ka ṭuan ti tu hi a biapi mi a si. Pathian minung hna, zeitik poah ah kan nunnak hi a liam khomi, ai din khomi a si caah hi caan tawite na ngeih lio ah hin Pathian hi ko ve hmanh. Pathian hi vun au ve law, ka pa misual bak ka si, ka ngaithiam, Khrih na fapa in na ka kham i kai lawm, ka chungah hmunhma la, ka sualnak vialte ai ah Jesuh nih thihnak a tuar cang caah kai lawm tuk, ka sualnak na ka ngaihthiam dih caah kai lawm tuk tiah na ka in phuang law, na thinlung in zum law, khamhnak cu na co ko lai. Hi tluk i pul le rai i Bawipa na kan auh lio ah hin na thinlung hi tlawmpal tel a cawl ve in thinphannak na ngeihnak tal nih Bawipa lei ah hin an kalpi ve lai lo maw ti hi tuchun ah a pahnihnak Bawipa nih ai tinhmi, Bawipa nih nganfah tuar kan sennak a ruang a pahnihnak cu a lungtel ai thleng phum hnga maw? Hi nganfahnak ka peknak tal hin, nganfahnak chung i kar ka hlanternak chung tal hin a lung a nem deuh in zeizong vialte cungah nawl ngeitu hi a ka hlam thiam deuh hnga maw, a ka au thiam deuh hnga maw tiah nangmah auhnak caah telephone number bantukin nganfah a kan senhmi hi si. Pathian minung hna, atu i COVID i a zawmi hna, zumtu le nau hna, khamh na fiang ve cang maw? Na umnak khan thla fak pin cam law, na COVID zong kha Bawipa nih a damter khawh, dam lo zong khan makha na zawtnak khan Bawipa sin ai din khomi na si ca khamh na fiang maw? Nihin ni a zaw rih lomi hna zong hi zeitik paoh ah COVID in a zaw khomi kan si. COVID lawng hlah ai zeidang zawtnak zong nunnak liam khawh si. A caan ahcun Kanih kan nu le ka fale hi dawr hngakmi an si. Ralring deuh tuah u hi nan hmur zong hi hup u nan nih hmur hu cu zei nan mah lawng um ah nan i hup nan mi he bia nan i ruah nan i phoih i mi hi hmur hu si lo eh ka ti hna i kanih Laimi cu kanmah lawng kan um ah kan i hup i mi he bia kan i ruah cang lai kan ti khan kan phoih i mah cu hmur hu cu ka pom zong lo deuh hmur hu si mah cu mah cu Laimi hmur hu si lam e vakmi ka zoh hna anmah lawng um ah khin cep thup thup khun an ka vun chanh hna khin an hmurhu cu an hon siapan ka ti ma khan cun hmurhu kha sullam a ngei ti lo i COVID hi ka ruah tawn i i kilven zong cu san a tlaihnak a tampi hrim ko Pathian nih fimnak a kan pekmi hmangin sihmanhsehlaw kanmah kilvennak taktak hi himnak um bak lo cu kanmah bak ah hi himnak um lo kanmah bak ah himnak himnak taktak cu amah Bawipa lawng ka si in hin tiang i kan dam rihmi Bawipa bak si Salm 94 na rel siah cun Salm 94 caang 16 na rel siah cun the day is yours and the night also is yours. Chun hi nangmah ta si, zan zong hi nangmah ta ṭhiamṭhiam si e. Nihin ni hi Bawipa na kan pekmi ni si. Zan khat kan vun phak zong khi Bawipa zan a si. Bawipa ni le Bawipa chun le Bawipa zan bak hmangmi kan si. Bawipa nih a kan hlanh duh si cun a kan hlanh lai. Aw anih cu za ve cang ko seh a kan ti si ahcun ralrin tein na um bu hin mi na hmuh i ai ka naih tuk hlah na ti bu te hin na COVID lai khi na ṭuaṭa lai dinh si ko lai. Pathian bak hi kan himnak a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna i hi bantuk vawleipi ai hninh i thlan lei a bungbung i kan kal lio ah hin khamhnak na co cang maw? Na lung a hakmi hi nemter law Khrih lei ah panh law na sual vialte kha Bawipa nih an ngaihthiam lai. Zi Pathian nih a hlawt bal lomi minung cu misual ka si ti ai hngal i sual ngaihchihnak kha amah sinah a kirmi paohpaoh ahohmanh zeitik hmanh ah a hlaw bal lo. Nihin ni tiang a kan au pengtu Pathian a si. Thawngṭha chimtu in an auh, na lung a khawn tuk caah tu hi rai in an auh, thisen luannak in an auh, a tuar lo hlan ah mangṭam in auh rih kan si lai. Pathian minung hna, Bawipa sinah caan na ngeih lio hin ra kir law, tutan i kan tonmi lungretheihnak le nganfahnak hi na caah khamhnak lam sialtu a si siah cun Bawipa nih sunparnak a co ko cu ta. Rai a thi lomi zong zawtnak dang in pei kan thi ṭhiamṭhiam ko lai cu. Pathian minung hna, Bawipa nih nganfahnak a tlunternak a ruang hi zeicah dah si tiah cun misual mi hna an lung an i ṭhumh i an sual an i ngaichih khawh nakhnga ding ca a si. Kuatkhat Peter dal thum na rel siah cun Pathian zei a rel lomi hna, a nehsawhmi hna nih khui Jesuh cu rung ṭum hlei ṭung lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw Pathian hi a biakam tlinter ding a khual a nawrh bia si lo. Misual mi hna nih an i ngaichih i khamhnak an co khawh nakhnga ding caah a lung a sau bia si tiah ti bantukin rai le nganfahnak kan ton lio caan ah Bawipa nih a hngahmi cu amah sin i kir hi a si ti hi nan sinah chim ka duh. Biakam hlun in tahchunhnak pakhat te ka la lai. Israel ram hi khuaruahhar ngai si. Israel ram chungah hin Pathian nih Israel mi hna kha Kanaan ram i a va kalpi hna ah khan Kanaan ram i a rak ummi hna miphun dang vialte kha a dawi dih hna lo. A dawi dih hna lo i khi Philistine mi te hna cun Ammon mi te hna khi miphun dang tete fa tete kha an ram chungah hin a tantak hna, a ṭhawl dih hna lo. Makha a ṭhawl dih hna lonak kha zeidah a si tiah cun Pathian hi tinhmi a ngei i Israel mi hna Jehovah Pathian sin an pial le cangka tein fung in vun tu tu dingah le Bawipa lei an kir ṭhan khawh nakhnga ding ca i hremtu dingah fungtu tu dingah ready te khan an pawng ah miphun fa tete kha a chiah hna. Israel mi hna nih Pathian duh ning tein an kal i Jehovah Pathian sinah ningcang tein zumh awk tlak tein an um si ahcun makha miphun fa tete kha an thingcektu le an tithantu ah an cang. Sinain Jehovah nih Jehovah duhning in an kal lo i siasal biak an i timh i siasal le an lu an vun mer bak khan Bawipa nih makha miphun fa tete kha ṭhawnnak a vun pek hna i Israel hremtu dingah an pawngkam te an ram chung um vemi kha Israel mi hna hremtu dingah a rak chiah hna. Biaceihtu pahra na rel si ahcun zeidah a cang tiah cun cu an pawngkam ummi miphun fa tete nih khan Baal pathian lei Israel mi hna an i mer lio caan ah Pathian nih a ṭhawnter hna i a von hrem ve ciammam hna i Israel pawl kha nganfahnak an ton tuk tik lawnglawng ah Jehovah Pathian sinah khan an kui, an hram i an ṭap i thla an cam i Jehovah nih a lehmi hna cu ziah nan i bochanmi pathian dang pawl sinah khan thla nan cam ko lo, zeidah harnak nan ton caan lawngah hin keimah he nan ka auh tiah a ti hna. Biaceihtu pakul na rel si ahcun Israel mi hna cu Baal pathian an biak lengmang caah an unau rual kha miphun 12 kha pakhat le pakhat a tukter ciammam hna, civil war a chuahter i Israel miphun anmah le anmah kha an i that ciammam i thong tam tuk an i that. Thong tam tuk an i that i a donghnak bik ah Jehovah sinah khan thla an cam i Bible cu chung i rawl ulh thlacam a voi khatnak a umnak cu biaceihtu pakul ah khin a si. Rawl ulh bak khan thla an cam ciammam i cu hnu ah cun tlang cung an va kai i thawinak an va pek hnu Pathian nih luatnak a pek hna. Zei ruangah dah cu cang te cu ka vun lak tiah cun Jehovah Pathian duh ning in an um lo poah ah hin civil war ramchung ral zong a thawhter. Rai zong a tlunter. Miphun ṭhawng lo te nih khan miphun lianngan Jehovah miphun kha an den hna. Harnak an ton fate kha Pathian lei au i an ṭap. Pathian minung hna, Bawipa nih Israel mi hna harnak a tonter lengmang hna nak hi keimah lei an kir khawhnak hnga ding ca ti anmah kawh auhnak ah khin a si. Hremnak zong si loin keimah lei ra kir cang hna seh ti auh a duh fate hna hi harnak a pek hna, rai a tlunter, mei in a khangh hna, a thah hna. Cu tikah khan Jehovah lei an kir tawn. Tutan i rai le thisen luannak le nganfahnak hi Bawipa nih lungkhongmi vialte auh a kan duh caah a si. Bawipa lei ah kir hna u sih, Bawipa lei kun hna u sih law hi harnak nih ai tinhmi hi a tlam a tling lai i Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Pathumnak a chim ka duhmi cu cu zumlotu lungthlen duh ruang lawngah si loin zumtu hrimhrim hi taat le harter a kan duh caah a si. The purpose of suffering, suffering nih hin nganfahnak nih tinhmi tampi a ngeihmi lakah a pakhat ai tel vemi cu to sharpen us, to sharpen the believer. Zumtu hi har tein kan i taat deuh i kan i biatak deuh i kan nun a thian deuh nakhnga ding caah Bawipa nih harnak a kan tonter. Pathian minung hna harnak kan tonnak nih a kan harter deuh lo ah le kan nun kha Khrih mui a kan kenter deuh lo a si si ahcun hinak a harmi hi kan tong rih ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Peter kuat khat caang sui a tanglei na rel si ahcun Peter nih zumtu ku le ka nau hna harnak nan tonmi nih hin nan zumhnak a tak le tak lo kha a fianter i sui thiang kan ṭawl i kan khangh i a ti te thian chin lengmang bantukin harnak nan tonnak nih hin nan zumhnak hi thianter chin lengmang selaw tahter chin lengmang seh tiah a ti bantukin harnak zumtu nih kan ton tikah le thihnak kan ton tikah hin kan zumhnak lei i kan i biatak chin lengmang nak hnga ding ca si. Zumtu nun le retheihnak hi a kalṭimi si. Jesuh hrimhrim ah retheih thabat hi kan rak co chihmi ro a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh nih zultu bia cahmi hna cu vawlei ah hin harnak nan tong lai, rethei thaba nan um lai tiah zultu vialte hrim kha a thlah hna lai ah an ton hnga dingmi harnak kha chimh ta hna. Zumtu vialte hna, vawlei cu kan ram a si lo caah harnak tampi kan tong lai. Pul zong kan tong ko lai, thisen luannak zong kan tong ko lai, mangtam zong kan tong ve ko lai. Hi a cang khomi retheih thabatnak vialte hi Khrih lei i a kan tahter chin lengmang tu, a kan thianter chin lengmang tu a si awk hi Bawipa nih ai tinhmi a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Rai chungah hin kannih innchungkhar kha zong Bible study kan ngei i atu hi Philippi kan dih in Rome kan kal lio cuahmah a si. Ka chung le zong ah nih lawm taktak Bible ca kha caang khat hnu caang khat kan rel. Ka hrilhfiah hna, thazaang ka pek hna, nun ka hrawmh hna i an i nuam taktak si. Kan unau pa pakhat hoi hna nih cun ziah mi hi crusade na kan tuah tikah caang khat hnu caang khat bak hin rak kan hrilhfiah law kan fian tuk ṭung lai tiah ti hi Rom ka cawnpiak hna. Kan i nuam taktak. Pathian minung hna lockdown si innchung tang kan um lio ah hin nupi le fale he rem te um caan a si cu. Mah hi nupi le fale kan tuah tawn bal lomi Bible rel a hmang lomi Bible carel caan a si cu. Bible relnak ai manh lomi phaisa lawng timi khualtlawng pengmi vialte zong lockdown a vung si tikah innchung tang bak ah nupi le fale he Bible rel i thlacam cinak caan dawh si cu. Caan hi a hman zia kan thiam si ahcun kan harnak lawng te sa ko. Caan hi a hman na thiam lo si ahcun ruah sur lai, ruah sur tuk na ti lai, di ko. Ni lin lai, ni lin tuk na ti lai, khuasik lai, khuasik tuk na ti lai, tapkam ah na ṭhu lai, mangṭam nan phak ko lai. Caan hman thiam lomi cu mate khan si. Vawlei khuasaknak lei in tahchunhnak ka lak si. Asinain caan hman a thiammi cu ruah sur cun e ruah sur an ti, thingkeuh an i lak i dum ah an kal i thlaici an cing. Ni a vung linh tikah aw a lin tuk nain bel tuk ah ram an thi ti ni lin lakah khan bel a va tu i amah ca cu a lim nain a lin nain ram thihnak ca hman. Caan hi khuasik a lin ruahsur kan timi a caan na hman thiam si ahcun zeizong vialte caan rak ṭha dih. Atu bantuk rai le leng chuah khawh lonak te hna hi a caan hman zia na thiam si ahcun ke lam kap khat talei in ṭhanchonak ah rak hman ding hi Bawipa nih a kan duh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tu kha Sia Paul nih a vun thanh bantukin nizan ah kan nu nih Facebook a vun rel i Facebook i nan rak ceih hlan khan kan i innchungkhar kha cu nizan khan sianginn ah lockdown kan i tuah cang i nizan dawr kan khar cang. Kan rak advance deuh ka ti lai cu lockdown kan tuah i kan nu ka timi cu atu ling hi si zong a man ngai, voi dang nak i let thum let li khin a kal. Sinain Dawte ve mu phaisa cu zeizat nan hmuh zongah mu virus te na kan hrawmh sin kan ni cu terual kan si, nangmah na ngaih si ahcun kei na vun ka chawnh khin kan fale kan chawnh dih hna le ram king ah ramlak ah kan um ah ṭha ko kan ti. Nizan kha chun tlak te dawr on loin siang lei ah caan kan hmang cang i atu officially official ka ti ko lai, Hakha pumpuluk caan thawng an vun than tikah khan a ṭha ngai. Hi lockdown lio caan ah hin zeidah kan tuah awk si? Hi leng chuah khawh lo caan ah hin thla te kan cam, Bible na kan rel a si siah cun na hmuh lomi thluachuah kha dok na hmuh ko lai cu, a hlan nak khan dok na har deuh ko lai cu. Pathian nih hin rai hi ni khat kha cu a lak lai cu. Rai a kan lak piak caan a phan te lai i cu rai a kan lak piak te tikah har taktak in kan um a si siah cun evangelist kan si zongah, pastor kan si zongah, phungchim ding kha ṭha tein i timtuah hna so hi lockdown chung hin sermon tampi rak ngei usala lockdown a vung dih i phungchim awk a ṭhat tikah do sermon kan chim bal lomi hna kha kan ngeih lai cu. Cu si lo i lockdown ti lio i lungrawh in a um, lockdown si lo zongah zei tuah nga ngai lo na um a si siah cun pakhat pa ruah sur inn chung ai din i nilin inn chung ai din i khuasik i meikam a ṭhut i kum dongh i ei awk a ngeih ti lo bantuk kan si lo ding hi a biapi taktak. Cucaah atutan a si zongah voi dang tawn i harnak kan tonmi vialte hi Bawipa nih harter a kan duh caah a si. Keimah ai hin nai deuh bak in i hawikom hna seh ti a kan duh caah hin Bawipa nih hi bantuk hi a canter tawn. Kan siama nu pakhat TB na zaw i Mirang nu si. Sizung ah kan va zoh i zeitin aunty na khi na lungre thei tuk maw tiah kan ti. A rak kan lehmi cu Bawipa nih i din seh, keimah he nai tein i hawikom hna seh ti a ka duh caah khi TB a vun ka ngeihter i TB hi rak ngei hlah ning law ca kan chim lengmang hna hnga, atu tluk i sizung i kai din tluk in Bible ca ka rel hnga lo, thla ka cam hnga lo. Cucaah chikkhat te ka vung zawtmi hi Bawipa nih nai tein sau deuh in amah he hawikom a ka duh caah i din seh, zalong tein ka hawikom seh ti a ka duh caah a si tiah ti. Pathian minung hna kan dam i kan sipuai le kan rianṭuanmi hlawhtlin tuk ahcun thlacam caan dawh kan ngeih lo kha na vun philh maw? Kan i manh lo tuk, Bawipa biaruah caan kan ngei lo. Atu lockdown timi hi kan i zumtu caah cun chungkhar in Pathian he i hawikomh caan a si tiin kan lak a si siah cun hi lockdown caan ah hin na sung lai lo, miatnak tampi na hmuh ko lai. Cun sizung i ummi hna, ihkhun chung i ummi hna, a re theimi hna, COVID nih an phak cang zong a si sile Bawipa hawikomhnak ka fak pin ngei law atu na rai chung khan Bawipa nih damnak an pek ko lai. A lang in thla kan i campi cio ko ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna a si. A palinak ah the purpose of suffering cu zei a si ti cun to prove the truthfulness of his word. Hi rai le nganfahnak le ngan phun kan tonmi nih hin zeidah a langhter te cun Pathian nih a rak chimmi a bia a hmaannak kong vialte kha tette a piahtu nganfahnak an si. Atu rai a tlunmi hi Bible ah a um cia dihmi si. Atu raltuknak a tlunmi hi Bible ah a um cia dihmi si. Nan rak zumh lomi kha nihin nan tong ko lo mei? Nihin kan tonmi rai le pul le thihnak nih hin Bawipa nih a chimmi bia vialte a hmaannak kong tette a piah hi zum lotu pawl, Bible a zum lomi hna nan zum deuh cang maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Hi nganfahnak le rai nih hin biatak Bible kan i tlaihmi zumh awk a rak tlak zia, a hmaan zia hi tette a piah cuahmah ko lo mei? Bible cacang tampi lak lo pakhat te ka lak lai. Mathai 24 na zoh siah cun Jesuh le zultu bia an i ruah i Jesuh cu Jerusalem ah khan an kalpi. Temple vialte kha zultu nih an hmuhsak hna tikah ai dawh tuk aw tiah an ti. Inn le lo nih khan a hip tuk hna. Jesuh cu a hip hrimhrim lo. Mah inn le lo hi a bauh dih te lai. Lung pakhat kha lung cung i a tan lo tiang in a rawk dih te lai, ka rat lai caan ah cun pen vawlei a dongh lai ahcun tiah a ti hna i zultu cun sei un sa chen chen i zeitik ah dah caan donghnak cu rat lai tiah an hal i Jesuh nih a lehmi hna cu caan dongh lai ahcun ee ti, ram khat le ram khat an i do lai, dawtnak a zor lai, mah ca lawng lawng an ruat lai, vawlei li ai hnin lai, mangṭam a tlung lai, harnak vawlei ah phunphun a tlun te tikah cu mangṭam le retheih le thabatnak lihninh a tlun laimi cu vawlei a dongh lainak i nau nganfah hmelchunhnak bantuk a si lai. Nau a chuah lai ah nau ngeimi nih a ngan a fak tuk i thi a vun duh bak nain thi a vun duh tlawmpal ah a hmuh bal lomi fanu fapa a chuah bantuk khin nan i ngaih tukmi pennak Jesuh a rung ṭum lai ahcun vawlei ah hin nganfahnak a khat lai. Cu nganfahnak hmelchunhnak lakah rai le mangṭam le lihninh le thisen luannak hi an si tiah Bible nih Jesuh nih ṭha tein a rak chim. Nihin mangṭam a tlun ah na lau maw? Nihin rai a tlun ah na lau maw? Nihin thisen a luan ah na lau maw? Ziah na Bible na rel lo maw? Jesuh nih pei a chim dih cangmi a si ko cu. A tling thluahmah lai. Hi nganfahnak le rai nih hin kan i tlaihmi Pathian bia zumhtlak a si zia hi felfai tuk in a langhter ti hi a sinah chim ka duhmi a si. Sunglawi taktak, sunglawi taktak. Nihin i kan tonmi nih hin Bible biatak zumh awk a rak tlak zia kha tette a bia chin lengmang. Bible ah hin kir ṭhan lo awk a ṭha lo. Hi nganfahnak nih hin biatak a hmaan zia hi a langhter ti hi nan sinah a palinak ah chim ka duhmi si. A panganak a chim ka duhmi cu hi nganfahnak na ton tikah hi nganfahnak vialte nih ai tinhmi tampi lak pakhat cu to portray the coming suffering. To portray the coming suffering ti cu hmailei ah Jesuh Khrih a rung ṭum lai i vawlei ah kum sarih harsatnak a tlung te hnga dingmi tuzing ah biaphuan ah kan relmi 14 a si zongah 4, 5 in 19 tiang khi biaphuan dal 4 in dal 19 tiang khi kum sarih harsatnak chung a cang hnga dingmi lawng te si. Rai, thisen, vainam, mangta phun vanmi pakhat nih hun on, dantatnak pakhat dah hun on ṭhan, vanmi nih ni chan thluahmah vawlei ah cang hnga dingmi nganfahnak vialte kha hmanthlak a langhtertu si tu hi. Har na ti maw tu hi? Atu hi a har na ti maw? Vawlei pumpi te nih rai kan vun ngaih i mangṭam a tlun i thisen a luan hi har na ti maw? Hi hmanh hi a har na ti si ahcun kum sarih harsatnak i a cang te hnga dingmi cu hi nak i chim thiam lomi a let in a cang dingmi si. Bible i a cangmi khuaruahhar thil vialte hi hmailei ah a cang hnga dingmi hmanthlak lawng te an si. Tahchunhnak ka chim si ahcun Lazaruh an vui dih hnu i kan fapa zong nih hla sakmi kha si ko rua ka ti. Lazaruh an vui i Jesuh an chimh ah khan a kal lo cu. A kal lonak kha ai to rak kal sehlaw a thih le cangka te khan Jesuh nih thawhter sehlaw eh kha a thi nan timi kha a phusa ka tong e a thi taktak lo tiah a ti ding an um ca kan dok an au le cang te khan a kal lo a thei tuk minung zer ning a thei dih. Cucaah cun Lazaruh a zawn ti khan rih seh, thlan ah va vui rih hna seh, a haw zong va nam rih seh ti kha Jesuh nih a hngahmi a si. A hnu ah khan a va kal i thlan thlan ah cun va kal tuah usih tiah Jesuh nih a sawm hna tikah a farle nih a rim a nam cang lai, Bawipa, kal man ngei ti lo tiah an ti. Sinain Jesuh nih makha a thu cang lai tiah a farle le a cingla rualchan nih an zumh hnu va kal kha a khenmi cu si fam ko. A thu nan ti bu khan ra ko a ti. A thu tiah cingla rualchan an zumh cangmi Lazaruh kha Jesuh nih cun a vun auh ciammam i cu mithupa nih cun Jesuh aw kha a theih i a thlan in a hung tho. Kha Jesuh nih Lazaruh thlan chung a thawhtermi kha Lazaruh a hnamio tuk caah si lo, Lazaruh an khua khuabawi a ṭuan ding a si ca zong a si lo. Jesuh nih ai tinhmi cu Jesuh a voi hnihnak a rung ṭum ṭhan te tikah vanmi nih muko an tum te tikah thlan chung i a thi a man cangmi hna nih Bawipa aw an theih lai i an thawh te lai nak kong drama a rak piah chungmi kha si. Cu bantuk cun nihin ni a cangmi nganfahnak pul le rai le thisen vialte hi a ra laimi caan ah zumlotu vialte nih an ton laimi nganfahnak a si. Zum loin um ti hlah. Atu hmanh i a fak na ti a si siah cun mi fapa rung ṭum lai i kum sarih harsatnak chung a cang te hnga dingmi nganfahnak hi cu chim thiam leng tiangin a fak dingmi a si ti hi a panganak ah atu i kan tonmi nganfahnak nih a tinhmi cu to portray the coming suffering, a ra laimi nganfahnak i hmanthlak kha hmuhter chung a kan duh caah a si. Atu hmanh a fak na ti a si siah cun kum sui harsatnak chung i kan ton te hnga dingmi, vawlei nih a ton te hnga dingmi hi a fak taktak dingmi a si. A donghnak bik a paruknak i nganfahnak nih ai tinhmi cu for his own glory. A donghnak i nganfahnak ai tinhmi cu amah sunparnak ca a si. Amen. Atutan ah hin zumtu zong kan thi, zumlotu zong an thi. Pathian rianṭuantu zong kan thi, Pathian rian na ṭuan lomi zong ai tluk i vawlei mi vialte tu hi vawlei cung i tu tan i pul le rai thimi hi ting tampi kan si cang. Mah vialte ting tampi kan thihnak ah hin Bawipa nih sunparnak a co. Zumlotu an thih tik zongah Bawipa nih sunparnak a co. Zumtu an thih tik zongah sunparnak a co. Zumtu Bawipa nih virus a ngei i a damtermi hna nun zongah Bawipa nih sunparnak a co. Zei thil vawlei cungah cangmi vialte hi Bawipa nih sunparnak a co nakhnga ding caah a si. Zumlotu an thih i hell an tlak tik zongah Bawipa nih sunparnak a co. Zeitindah a co tiah cun a zum lomi cu zungzal sualphawt nan si lai i a mit lomi mei chungah nan tla lai tiah a rak chimmi kha zumlotu pakhat a thi hell a tlak tikah a tak in a tlin tikah Bawipa bia hmaan a ti. Bawipa bia hmaannak kong ah Bawipa nih sunparnak a co. Zumtu pa a thi i Bawipa sin ai dit tik zong a zummi cu zungzal nunnak nan hmu lai timi a hung tlin tikah zumtu a thihnak zongah Bawipa nih sunparnak a co. A zaw ciammam i a thi dengmi pa a hung dam tik zongah Bawipa nih sunparnak a co. America pakhat pa cu COVID in a zaw i oxygen bu he khan saupi sizung a um i a hung chuah i bill a vun pek tikah khan anih cu mirum kan ti cu, bill a vun pek a bill pekmi kha tampi a chiah ti si. Patar pa cu a ṭap thluahmah, a ṭap thluahmah i kawngta a ṭhumi siamah te nih khan, ka pu, ziah na ṭah thluahmah khi? Sizung i na hmanmi oxygen man na liam khawh lo caah ma si, phaisa hoi hna na ngei lo sual maw tiah an hal i patar pa nih, fale, sizung i ka hmanmi vialte ka nun chung ca phaisa za lak in a ngeimi ka si e ti. Sinain ka ṭahnak a ruang cu atu hi ka tar cang si kaw, cu ka tar hnu i ni tlawmpal te sizung i ka riah i oxygen nan ka pekmi ruang hmanh i phaisa hi vialte ka liam va si kaw, Ka no lio te khan ka rak hmanmi oxygen hi rak ka hal law zeitindah ka pek khawh lai ti ka ruat i Bawipa dawtnak ka thei ciammam i ka lung ai lawm tuk i ka ṭap ee. Covid i a dam lomi hna damnak an hmuh ṭhan tik zongah Bawipa nih sunparnak a co. Zumtu an thih tik zongah a ṭangnem cung an i din i Bawipa nih sunparnak a co. Zumlotu an thih tik zongah an sual man thihnak khan in hell an kal tikah Bawipa nih sunparnak a co. Vawlei i a cangmi vialte hi amah duh lawng tein a cangmi an si. Amah khunpio chat tel loin zumlotu pakhat zong an cawlcang kho lo. Zei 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 a cangmi vialte hi Pathian nih khun a piomi lawng tein si. Cu khun a piomi chungin amah nih sunparnak a co ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Donghnak bik i Bible cacang hrawmh kan duhmi hna cu Filipi dal hnih caang sarih caang riat caang kuanak na rel si ahcun Paul nih lei vialte miphun le ahopaoh nih hin kaa ngeimi le lei a ngeimi paohpaoh nih Jesuh cu Bawi a si tiah an biak lai caan kha ra lai i cucu pa sunparnak hnga ding ca a si tiah a ti. Cu Jesuh cu Bawi a si a titu hnga dingmi hi van ah ummi si hna seh, vawlei i ummi si hna seh, vawlei tang i ummi si hna seh tiah a ti. A mak ngai van i ummi cu vanmi va si hna seh, silo sile zumtu Bawipa sinai dinmi khi va si hna seh, vawlei ummi hna cu hi zumtu va si usih, vawlei tang i ummi a timi hi hodan si hnga aw ti rua hi rua lo awk a ṭha lo. Vawlei tang i um a timi hna hi zumtu nakin zumlotu si dawh an si. Hell a kalmi hna hrim nih hin hell an kalnak hmun hin um Jesuh zei ah kan rak rel lomi hi Bawi pei a rak si ko hi tiah hell hmanh in a ti hmanh an pio lai tinak khi a si. Vawlei a cangmi vialte hi amah sunparnak ca a si. Pathian minung hna tuan i kan thih zongah Bawipa sunparnak ca si ko seh. Sau deuh kan nun zong si le amah ca nung ko usih Bawipa sunparnak ca si ko seh. Kan ngan a dam zong si le Bawipa sunparnak ca, kan dam lo zong a si si le Bawipa sunparnak ca, kan ngeih a si si le amah sunparnak ca, kan ngeih lo a si zong si le Bawipa sunparnak ca si ko seh. Zeizong vialte hi amah nih amah duh ning in amah sunparnak ca tuah ko ti hi cohlang in tutan i harnak kan tonmi chungah hin kar amah duhnak ruat bu tein kar hlang ko hna usih ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangthat um ko seh.